Akulikitsigisumik taassuma nakkutiginninnissaa ingerlanerani uanilu aamma nalimmassaajuarnissaq pisorsiagami takusinnaasimagukku, takusinnaasimagunarpaat immaqa isertitasut ikinnerisimasut, taamaalillutik qisuariarfigineqarsinnaavoq aningaasartuutissat immaqa aamma nalimmassarnissaat. Taavalu tassani taanna revisionsudvalg, taamaalilluni arlaatigut tikkuussinissaminut periarfissanik taanna imminut aamma imaattoq nakkutigisussaavaa. Ja, Steen Lund, vi beholder det lige her et øjeblik endnu. Vi skal lige have noget svar på dansk. Steen Lund, du er politisk kommentator. Prøv lige at fortælle, fordi der er vist mange ude i kysten, der en gang imellem er i tvivl om, hvad Naalakkersuisut og Inatsisartut arbejder hver for sig. Prøv lige at fortælle, hvad er forskellen på de to? Jamen, altså, vi i Grønland opererer med et parlament, et kammersystem, der betyder, at vi vælger 31 stykker medlemmer til Inatsisartut, som får tildelt myndigheden til at være et lovgivende forsamling. Og det er så dem, som lovgiver og ikke har retten til at udstede nogle direkte regelsæt i forhold til borgerne. Og det er derfor, man også vælger et flok eller Naalakkersuisut, som får rollen som udøvende lovgivere. Det vil sige, det er dem, der skal danne forudsætningerne for det Inatsisartut-love, der bliver vedtaget i Inatsisartut, således at det bliver implementeret forskellige steder, hvor det skal. Udover Naalakkersuisut og Inatsisartut medlemmer, så er det også udvalget, Inatsisartuts udvalg. Hvor vigtige er udvalgene i den sammenhæng? Altså, i et demokratisk system, der er det udvalgenes rolle et afgørende for at det demokratiske system fungerer i helhed. Hvis vi kigger på Finansudvalget, så er det dem, der får tildelt den myndighed til at skulle godkende Naalakkersuisut eller Inatsisartuts ansøgning om tillægsbevilling ud over finansloven, der er vedtaget i efterårsforsamlingen, for eksempel, ikke også? Altså, hvis der skal bruges flere penge, midler, så spørger man Finansudvalget, om man kan få tildelt tillægsbevilling til nogle konti der. Vi siger tusind tak til dig, Steen Lund. Velbekomme. Steen Lund, og vi har noget andet. Steen Lund, qujanaq takkussinnaagavit. Tassa massakkut ingerlaqqissuugut tassa suleqaterput Nuno Isbosethsen. Siumup ataatsimoorfianiikkami siuliani inoqanngiippoq, massakkut susi? Tassa oqaatigisinnaavara massakkut Nuup Timersortarfissua ininikiartuinnarpoq, inuillu 200 missaat maaniillutik. Tassa inuit isaapput, nipilersuut appinnikuuvoq, tassa inuusuttut utoqqaat tamarmik maaniipput. Massakkut nikerfaqatigivara Mette Rasmussen Larsen. Mette Rasmussen, massakkumut unnummut aallartikkat oqaatigineqarpoq. Tassa imaassinnaavoq Siumut kinguariarniarpasittoq. Massakkumut inissisimaneq qanoq igiviuk? Tassa massakkumut inissisimanerput neriunartutut isikkoqarpoq. Aamma Kisitsisit kingulliit takutippaat aamma ajorpallaanngitsumik inissikkumaartugut. Illit nammineq inuttut massakkut qanoq misigisimavit? Inuttut nuannaarpunga, aamma qineqqusaarnerput piffissaq sivisuut ingerlasimavoq. Taavalu aamma ulapinnartorujuulluni, tassa eqqissiallaqqavugut, aamma una massakkut kisitsineq naammassiartuaaleriarpat aamma immaqa suli oqiliallakkiartornerulluta piumaarpugut. Kisitsisit massakkut peqattaakatta takutippaat nunaqarfinni ingerlalluangaatsiartussat, taanna qanoq misigisimanarpa? Tassa taanna ima tuppallernartorujussuuvoq, aamma Siumup qangali oqariartuutigisuartara nunaqarfinni aamma isorliunerusuni politikkerput taanna oqariartuuterput malunnarpoq tassuuna angussimagipput aamma. Aamma tassa Siumup taanna politikkitoqarivaa aammalu massakkumut suli taanna attanneqartoq takusinnaavarput. Qaqugu siulittaasorsi aggissava? Tassa unnuup ingerlanerani takkukkumaarpoq, massakkut eqqissisimaarallarpoq, ulloq aamma pikkunartumik atorpaa, aammalu qineqqusaarnermi ingerlarsornikuuvoq, taamaammat qularutiginngilara, unnuup ingerlanerani takkukkumaarpoq. Mette Rasmussen Larsen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Uaguttaaq Nunumut qujavugut, massakkut suniartugut Napulu. Tassa imaat kisitsisinik takusaqaqqilaassaagut. Aajuku uani takusinnaasugut. Tassa illoqarfiit arlallit kisitsisit Qasigiannguit, Kangaatsiaq taavalu Upernavik takkunnikuusoq paasivagut. Taanna tassa taannialillu taakkua ilisimasaqarfigilluaramigit iserfigilaarumaarpaat. Massakkumut kisitsisit uani nuillattaartut tassaapput nunaqarfinninngaanniit, nunaqarfeerarpassuit kisitsisit, ilaatigut inoqarfiit 23 inullu, 95 inullu. Taamaammat suli assiliaq erseqqivinngilaq, massakkuugallartoq naak 11 procentit misissoreerneqaraluartoq kisianni suli inissivinngilaq nunaqarfiunerusuuvoq. Tassa takusinnaavarput Qasigiannguit aajuna nuisimavoq. Oqaluttuarilaarniaruk. Tassa taanna malunnarnerpaavoq uani Siumup kinguariarnissaa, uani 13 procent kinguariaateqarami. Taavalu Naleraq 11 procent imaappoq, Siumuusimagaluartut Naleqqamut nuunnerusimasut ilimanarpoq. Tassani IA siuarialaarsimavoq aamma 5-6 procent missaani. Tassa taanna takujuagassarput, unaavoq Naleqqap, Partii Naleqqap siuariartortarnissaa apeqqutaasassooq suminngaanniit tigusarsimanerai, Qasigiannguaninngaanniit Siumuminngaanniit tigusarsimavoq taamaammat. Taava tassa imaat, aajuku Qasigiannguani qinigaanerpaat takusinnaasugut Sara Olsvig siuttuuvoq. Aap. Tassa imaappoq aamma Qasigiarmiut aamma makkua Jess Svanekkut, taava Kristian Jeremiassenikkut, taava Diskobugtermiut, Hans Enoksen, Kim Kielsen, Saralu aamma tassani qinigaanerusunni ilaapput. Uani tupinnanngilaq, Jess Svane aamma nalunngineqarluartoq borgmesteriusimalluni taavalu kommunalpolitikkimi aamma ilaavoq. Qinerneqangaatsiarsimasoq aamma takuneqarsinnaavoq tassa. Tassa Qasigiannguaniipput Jess Svane oqaluttuareerparput, taavalu aamma Kristian Jeremiassen. Siumukkut Qasigiannguani kinguariarneranut taakkua politikeritsialassuit marluk qinigassanngortinnerat pissutaasimasinnaava imaluunniit allatut oqaatigisariaqarpa? Allatut taaneqassooq una, Partii Naleqqamut taakkua qinersimasut. Kisianni Siumukkut iluanni Qasigiannguani soorunami takussaagut amerlanerit illoqarfimminngaanniit tassanngaanneersuusut. Tassa avannaaniiginnarlugu Qeqertarsuarmi aajuku aamma kisitsisit takkussimapput. Inuit Ataqatigiit siuttuugallarpoq. Ja, tassa aamma assiliaq taamaalluinnarpoq. Siumut kinguariarsimavoq 13 procentimik, taavalu Naleqqap tigusimavaa taakkua qinersigisimasai. Ukua paarlaassimasut takuneqarsinnaapput, Qeqertarsuaq soqutiginarluinnarpoq, tassaagami Partii Inuit tassanngaanneersut takusinnaavarput ikileriagatsiarsimasut 5,8 procentimik. Taava taakkua Demokraatinit nuullutik atassutikkut nikissimanngillat. Tassa Demokraatit, Partii Inuit, ukua Demokraatininngaanniit imaluunniit Immaqa taama toqqaannartumik oqaatigisinnaanngilagut, Partii Inuit Demokraatit pisimasut ilimananngilaq taanna. Kisianni inait nikissimapput. Tassa aajuku aamma atit. Qeqertarsuarminngaanniit aamma aana Hans Peter Lennart taava Andreas Uldum nalunngilluarpaat taava aakua qatanngutigiit aamma top 10-miipput kisianni samani ataaniillutik. Ukua partiini siulittaasuusartut Sara Olsvigikkut Enoksen, Kielsenilu Andreas Uldumillu tassaniittartut takusassavagut. Tassa Avannaani kisitsisit piareerluinnaqattaaginnaavipput, Kangaatsiami aajuku aamma takkuss. Kangaatsiami aamma taamaappoq Siumut ikileriarsimasoq, Naleqqamut aamma nuussimasut malunnarpoq. Tassanilu Atassullu aamma Demokraatillu takusinnaavugut aamma paarlaassimasut Demokraatit amerlanerusunik taavalu Atassut ikileriarneri aamma taamaallutik. Kangaatsiami aamma soorunami taamaassagami aamma Kangaatsiaminngaanneersut taavalu partiit ukua siulittaasui Hans Aronsen aamma Kangaatsiaminngaanneerpoq. Qeqqanoq aakkua aamma ilai. Jeremiassen aamma Kangaatsiarmiu. Ja, taakku tassa takusassooq taama. Nikolaj Jeremiassen Kangaatsiarmiunni Niaqornaarsumminngaanneerpoq. Tasiilaq. Tasiilaq, taanna tassanngaanniit aamma taamaappoq Siumuminngaanniit Naleqqamut aamma nuussimasut takuneqarsinnaavoq. Kisianni taamaakkaluartoq suli Siumut uani qullerpaagaangamik imaattarpoq soorlu Tasiilami suli Siumut siuttuuvoq 36 procentinik, IA 21 procentinik taamaalluni. Tassani tassa malunnarnerpaavoq, atu, uku inuttai. Tassa aamma Tasiilarmiuussasut uani amerlasuut aamma naatsorsuutigisariaqarput aakkua marluk. Taavalu pingajuat, sisamaat, tallimaat, arfernup. Tassa arlalialussuit taamaattarpoq. Tasiilami soorunami isertitsiniassapput aamma nalunngisatik. Taakkulu aamma sullinnerusinnaagaatik immaqa. Tassami sullinneqarnissartik nunaqqatiminnut aamma pisarpaat. Paamiut. Paamiuni suli aamma Siumut suli siuttuuvoq taanna, takusatsinni allaanerulaarpoq 3 procentimik siuariarsimagami immaqa ilimanarpoq eqqoriarneqarsinnaallunilu Kim Kielsen tassanngaanneersuummat, inuit amerlasuut aamma, tassami. Kisianni Inuit Ataqatigiit kinguariangaatsiarsimapput takusinnaarput tassani. Tassani 6 procentimik kinguariarsimapput, Naleraq. Naleqqamut nuussimasinnaappaat. Taamatut tassa taamatut oqartoqarsinnaavoq ilai soorunami Siumut nuussimassapput ilai Naleqqamut nuussimanissaa aamma ilimanarpoq. Una ajunngilaq, tassa ilimagisatsitut, naatsorsuutigissitut Kim Kielsen taanguutingaatsiarsimavaa nunaqqatigigamikku aamma. Taavalu partiit siuttui allat uaniipput ukulu Paamiuninngaanniit arlalissuarnik qinigassanngortittoqanngilaq kisianni ukua malunnarpoq aamma ersarilluarsimasut qinoqisaartuni aamma siuttui qinerneqarsimapput. Uani maluginiagassaaq immaqa Nivi Olsen Demokraatini amerlanerussuteqartuni taagorneqarsimammat partiiformandiminngaanniit. Aamma taanna maluginialaassavarput ukua qineqqusaarluartut allat, soorlu Nivi Olsenikkut allallu inuusuttut ersarissorujussuarmik oqaluttut aamma maluginiarneqarsimassaaq. Tassa qanoq takussaatigiva, immaqa taamannak partiit siulittaasuisa, immaqa ilaasortaminngaanniit qinersikinnerusarnerat, ja. Imatut nalinginnaasorsuunngilaq kisianni una illoqarfik ataasiinnaq oqaaseqarfigissallugu nalunalaarpoq inuit ukua assigiinngisitaat amerlanngilaq, soorlu Andreas Qulaaluat taava aappaa 27 amerlasoorsuunngillat nikingassut. Nuna tamakkerlugu taasisimasut 14 procentiisa kisereerneqarneranni aajuna tassa kisitsisit ersersippaat. Qanoq Siumut tassa 0,8 procentimik siuariarsimavoq. Taavalu IA 9,6 procentimik kinguariarsimalluni. Una taakkua soorlu illoqarfiit ataasiakkaat takoreerpagut Paamiut, Qeqertarsuaq Qasigiannguillu. Taava sinneri nunaqarfipparparparujussuit uani ilaapput. Tassanili arlalippassuit aamma Siumukkuullutillu. Aamma takugaluarparput Atassutikkut massakkut soorlu 10 procentimik pisimasut. Atassutaallutillu Siumuupput nunaqarfimmiut arlalipparparujussuit suli. Kisiannilu soorunami unnutaajummat takusinnaavarput 11 procentimik amerleriarnera. Taava nuna tamakkerlugu qinigaanerpaatut Kim Kielsen inissisimavoq. Tassa taakkua aamma takusinnaavarput Kim Kielsen siuttuugallarpoq, Sara Olsvigup malippaa imaappoq 900, aappaa 700, sinneri 300-400 missaanniissaaq Hans Enoksen sinnerilu ikinnerungaatsiassallutik imaappoq aamma eqqarsaatigineqartarpoq partiimut qinersigaanni arlalippassuit siulittaasuat toqqartarpai amerlanerussuteqarunik. Tassami kusanartut isigineqartarput ila amerlanerussuteqarlutik taavalu aamma siulittaasuat aamma amerlanernik taaneqarsimaguni taanna naalakkersuisunngortitsiniarnermi siuttuusussaq qinerluartarpaa partiiformandit. 14 procentiinnaat imaat kisinneqariaraluartut. Ukua qanoq oqaluttuarsoraagit? Uku, imaat, Siumut suli periarfissaqarput naak, ukua illoqarfiit anginerit soorlu exit pollimi tunaartarisagut Qaqortoq, Nuuk, Sisimiut, Ilulissat suli uaniinngillat. Taamaammat assiliaq suli iluamik ivertivinngilaq ukua nunaqarfiit illoqarfiillu mikinerusut siulliukkatsigit imaakkallarpoq. Daniel, qutsavigallarpatsigit massakkut tassa attaveqassuugut Itillimut. Naamik, Itillimut attaveqarnissarput uatsilaarooq. Uatsilaarooq. Tassa imaattoq. Nå, Daniel, tassa, una eqqarsaatigissagutsigu, sumut killikkaaratta ilimanarsinnaasarpa nunatsinni kisitsisit taamannak inissisimasut? Aatsaat kingullerpaaq Nuuk. Taanna naammassigaangat aatsaat assiliaq ivertivittarpoq. Tassa qinersisartut amerlasoorpassuugamik taavalu aamma apeqqutaalluni kikkut, tassami IA siuarsimasimappat ilaa sunnuutikinngitsoq. Naatsorsuutigissavarput IA tassami siuttuujuassasoq illoqarfimmi maani IA-kkormiorparpassuugami. Kisianni Siumut siuarsimassappat pissanganartorujussuanngussaaq Nuuk tikinnissaa qanoq nigisinnaanerat tassani apeqqutaasarami. Siusinnerusukkut tamanna imaat takunikuuarpugut. Taamatut isikkoqartoq soorlu imaat, ja, Siumukkormiut unnuup ingerlanerani siuttuusut. Taava Nuuk imaluunniit Kommuneqarfik Sermersuup, ja, tikinneqarmat, ja, allanngorujussuaq. Tassa kingullermik soorlu IA siuarsimalluni. Ja, Siumut sallulerpunga. IA siuarsimasoq. Taava Sermersuup kisitsisaa takkummata. Taakku kisitsisit annertungaatsiartumik allannguititsipput. Tamatigut taanna takusarpoq. Daniel, qutsavigallarpatsigit. Tassa massakkut paasineqarpugut Itillimut. Hans Enoksenip Naleqqap partiata siulittaasuata, ila siulittaasuata Naleqqamik pilersitsisup nunaqarfianut attaveqarpugut Skype-ikkut tassa qarasaasiaq atorlugu. Tassaniipporlu Elias Dahl. Elias Dahl, Hans Enoksenip taamatut partia soorunami siuariangaatsiarpoq, qinerneqartupilussuusorlu aamma malunnarpoq. Imaat Itillermiunut tamanna qanoq tiguneqarpa? Assut. Tassa malunnarpoq Itillimi qinigaalluartoq. Aamma Itillimi qinigaalluartoq malunnarpoq. Kisitsinermi takusinnaavoq. Aap, tassa amerlanerpaanik qinerneqarpoq. 26-nik qinerneqarsimalluni. Taavalu tulliulluni Kim Kielsen. Tassa uani Hans Enoksenip Itilliminngaanneernera eqqarsaatigissagutsigu ulloq qanoq oqaloqarneqarpa Itillimi? Ulloq malunnarpoq nunaqqatigut pissangasut. Nuannaarlutik qinersiartortarput. Taavalu soorunami qinersinerup inernissaa pissangagalugu oqaatigeqaartortarparput. Tassa Hans Enoksen ilisimaneqartutut naalakkersuisut siulittaasuunikuuvoq, Itillermiuuvoq. Tamanna qanoq Itillermiunut pingaaruteqartigiva? Naatsumik oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa soorunami pissanganarpoq, qanoq una partii nutaaq aallartitaat aamma tapersersorneqarluarami. Taavalu partiip politikkia eqqarsaatigissaanut aamma nunaqarfimmiunut sammisorujussuulluni taamaakkami pissanganartorujussuuvoq uani eqqartorneqarami aamma ila naalakkersuisunngortitsinissami oqimaalutaanissaat. Aalajangiisooqataanissaat tassani ilimagineqartoq pissanganarpoq. Tassa taanna unnuup ingerlanerani imaat paasinarsissooq. Kisianni naggataatigut apereqqilaassavakkit imaat unnummut susoqassavit Itillimi? Itillimi massakkut katersortarfimmi katerisimaartoqarpoq. Kikkulluunniit piumasut tappikunga ornigussinnaapput. Nunaqqatigiit tamarmik ulloq pigaat, aamma inuiaqatigiit ulloq pigaat. Tassa ajunngitsusia Elias Dahl qutsavigaatsigit, maani aamma peqataagavit. Taava susoqassavat massakkut? Tassa Daniel tikeqqilaariartigu immaqa uani, Ja. Daniel illit imaattoq. Maannakkorpiamut suna pissangatiginerpaalerpiuk unnuk imaalereerpoq? Tassa illoqarfiit anginerumaat soorlu Qaqortoq. Nalunngilarput Siumuqarfiusoq. Tassani Siumut qanoq annertunisumik kinguariassanersoq. Taava taakkunani illoqarfinni nalunngilarput aamma soorlu Ilulissani. Aamma kattusseqatigiinninngaanniit qinigassanngortitaat Naleqqamut massakkut qinigassanngortitat qanoq amerlatigisunik Siumuminngaanniit tigooraassanersut taanna pissanganarpoq imaappoq illoqarfiit anginerumaat taakkua takkuttalernissaat massakkut pissangatigissavarput. Imaattoq una eqqarsaatigissagutsigu Qaqortumi mittarfittaarusunneq Siumup assut ilungersuutiginikuuaa tassani siuariarnissaa ilimanaateqanngilaq. Tassa imaakkami una Siumut qitermigut avinnikuugami. Ilai ukua parti Naleqqamut qularnanngilaq arlallit tassa nuussimanissaat. Kisianni pissanganartuuvoq qanoq Siumut inissimanissaa Qaqortumi. Tassani taanna nalunngilluinnarparput qinequsaarnermi mittarfik assorujussuaq pigaat. Kisianni Siumukkut kisimi taama oqanngillat. Aamma partiit allat taama oqaatigineqarput. Taamaammat pissanganassaaq qanoq nikeriarsimanissaat Qaqortumi. Aap. Taava massakkut Aap, susoqassanerpoq. Ima una taamanna Qaqortumi mittarfiata oqaluuserineqarnera siuliani sanilliutissagaanni siorna qinersinermut sanilliutissagaanni ukioq manna qanoq initunerutigiva? Qaqortumi qinequsaarnermut takuarput initungaatsiarpoq. Kisianni sinerissami allami soorlu Ilulissaniikkatta aalisarneq, qalerallit taama eqqartorneqarput. Imaappoq sumi qinequsaarneq aamma apeqqutaasarpoq soorlu nuna tamakkerlugu Inatsisartut ila sulisussaagaluarlutik kisianni malunnartarpoq soorlu Qaqortumi mittarfittaarnissartik assorujussuaq sulissutigerusukkaat taavalu taanna politikerit atorluartarpaat qinequsaarnerminni, ja, ilissi tassa taamatut mittarfittaassuusi. Taamaalillugulu aamma pissarsissutigingaatsiartarlugu neriorsuutit tamakkua pillugu. Ima tassami Hans Enoksen qimavissinnaanngilarput massakkut pissutigalugu imaat parti nutaajuvoq, imaat, immaqa taanna uterfigeqqilaarutsigu, taamatut qinigaatiginera sumiguna pissuteqavissoq illit isummat naapertorlugu? Tassa Hans Enoksen ukiortaaq qaangiutilaarnerani Siumut qimappaa pissutigalugu kammalaatersorneq taanna akerlerigamiuk. Taanna pissutaarpiarpoq. Taavalu aamma oqaatigisaat ilagaat pissakinnerit taavalu imaluunniit pisuut piitsullu. Taanna assigiinngisitaat alliartuinnarmat. Taannalu ukiorpassuit sulissutigineqarsimanngimmat nammineq sulissutiginiarlugu. Aalisarneq piitsut pisuullu. Taavalu kammalaatersorneq. Taakku pillugit isummat allaanerusut saqqummiuppai. Imaappoq Siumut naammagiunnaarpaa politikkia. Taavalu aamma takuarput qinigassanngortittut Naleqqami aamma Siumukkormiorpaalussuit siornatigut nuimasuusimasut taavalu allat aamma tapersersoraataanni isuma. Taamaammat tupinnanngilaq Siumuminngaanniit Parti Naleqqamut qinersisartut taakkua nuukkaluarput. Parti Naleqqami aamma qinigassanngortittut ilisarnartut arlaqarput. Aamma tamanna pissutaaqataasimasinnaanngila? Tassa tamarmik, tamarmiunngitsut arlallit ilisarnarput Siumukkut tapersersuisuusartut taavalu ilai Siumukkorneq aamma ilaasortaasimasut. Taakkulu aamma siornatigut nuimasuusimapput. nalunnginneqarluartillugu. Qujanaq. Tassa massakkut allamik piusaqalerpugut. Tassa Dorthea attaveqarfigeqqinniartussaassuarput. Massakkummita susoqarpa Dortheami? Tassa maani Pilutami inuit ataatsimoortut takusinnaavagut. Unnuk nerillutik aallartissimavaat, mattattuullutillu, tuttutuullutillu pisimapput, taava isileriallarpugut qittassuataartut. Hurraartortarlutillu pillutik nipilersortugassaarlutik. Taava maani nikorfaqatigaara Hans Enoksen. Hans Enoksen, unnuk takusinnaavara atorluarassi, unnuup sinnera qanoq atussavisiuk? Aap, tassa maani nuannaarluta uagutsinnut qiimmassarluta unnussiorpugut aamma toqqissiivilluta maani katerisimaarnerput qiimmakkiartuinnarput aamma uagut qiimmakkiartuinnarpugut, tassa naatsorsuutigaara unnuup ingerlanerani taamatut ingerlaannassasoq. Kisitsisit maannamut takusatit qanoq igaagit? Tassa ajunngilluinnaqqissaartumik inisseqqavugut, tassa pissanganarpoq aamma illoqarfiit anginerit tikikkutsigit taamatut ingerlaannassanersugut, tassa nunaqarfinni takuarput aamma ajunngitsorujussuarmik inissisimalluta aamma illoqarfissuarni naatsorsuutigaara aamma soorunami tapersersorneqassalluta. Qanormi neriuuteqarpit? Qanormi neriuuteqarpit? Tassa neriuutigaara angusarissaartunut ilaassalluta unnuk manna qinersinerup unnukkuani aamma ilungersorluta qineqqusaarsimavugut, kisianni paasitinniarlugu inuit atugaat assigiikkunnaariartuinnartut taakkulu oqilisarneqartariaqartut, taanna massakkut paasilluarneqarmat assorujussuaq partii sinnerlugu nuannaarutigaara. Atagu takulaariartigit qanoq uku nuannisarniartut. Ii. Naam, kammalaatai. Nuanningaramik Partii Naleqqami tassa nipilersortut tunuani tusaasinnaasarsi Pavia Geisleriorpasippoq. Tassa taamaappassippoq. Pavia Geisleri takanani nipilersorniarpalukkami qitsissuaassamaarniarunarput. Kisianni maannakkut Pavia Geislerimingaanniit allarujussuarmik saassugut. Puuti illit qineqqusaarnerup nalaani atuartitaaneq eqqartorneqarmat pulaaqataavutit atuarfimmilu pissutsit, meeqqanik pissutsit uani eqqartorlugit. Qanormita arlaatigut qisuariarfigineqarpisi saqqummeernissaq kingorna? Tassami inuit qisuariarput. Aamma suleqatigut ilinniartitsisullu assigiinngitsut qisuariarput, nuannaarutigalugu taamatut, taama erseqqitsigisumik ajornartorsiut meeqqat atuarfianni saqqummiussinnaagakku. Tassa immaqa uteqqilaartuugatsigu taanna ajornartorsiut qanoq annertutigigami uani eqqartorsimasarsi? Tassa ajornartorsiut annertuvoq. Annertuvoq meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuulluni, ilinniartitsisutut, ilinniartitsisorusukkaluarluni taamatut sipaarniutit aamma kingunerinik ilungersunartumik inissisimagatta, minnerunngitsumik aamma atuartunut annertuumik sunniuteqarami, atuarfitsialaap namminermik siunertaa ajunngikkaluarpoq pitsaallunilu. Ilinniartitsisunngorniartarnerlu aamma pitsaalluni praktikkertugut pitsaapput pikkorillutillu, kisianni ila una atuarfitsialaap siunertarigamiuk soorlu ilinniartut marlukkuutaarluta atuartitsisassasugut, taavalu atuartut immikkut pisariaqartitsisut aamma immikkut ilinniartitsisilerlutik sammineqartassasut. Pissutsit taamaannginnamik, taamaaqqajannginnamik. Tassa Massakkut nunatsinni aamma nutaarsiassat kingulliit qiviaraanni sipaarniartorujussuuvoq aningaasaqarnerput ajorsiartuinnarpoq. Kisianni meeqqanut tunngatillugu suliniuteqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma nuannaarutigivara malinnaaninni, tassami sipaarniuteqarneq taanna aamma qaavatigut sipaarniaqqittoqarnera taanna malunniuteqassaqaaq aningaasarpassuugamik. Taamaattumik soorlu sapaatip akunnerini ingerlanerini partiit assigiinngitsut oqariartuutigisaat una, neriuppunga piviusunngortinneqarumaartoq, soorlu una oqaatigineqartarami kommunit assigiinngitsut aningaasaqarniarnerup tungaatigut ajornartorsiorfianni atuarfeqarfik eqqorneqassappat ilumut Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tunineqartariaqartut aningaasanik. Taanna arlallit partiit oqariartuutigimmassuk neriuppunga eqquutsinneqarumaartoq. Eqquutsinneqassappat ilissi qanoq illit, qanoq ilissi qanoq suleriaqqissagaluarpisi? Tassa eqquutsinneqassappat ila taava atukkagut pitsanngussagamik. Uatsinnut oqinnerussooq, atuartunut atuartinniakkatsinnut oqinnerussooq, angajoqqaanut oqinnerussooq, taavalu atuartut immikkut pisariaqartitsisut aamma taakkua aallussinnaanerullutigillu pissavagut, taavalu uagut ilinniaqqittuusugut aamma ilinniaqqinnerput toqqissilluta ingerlateqqissagaluarparput aamma iluaqutaaqimmat. Qallunaatuulaartussaasoq. Natsunngami. Ja. Qallunaatuulaassavarput taanna. Imaat, kort, Puuti. Imaat, I har som lærer kritiseret politikerne på baggrund af, at der er alt for mange, hvad hedder det, børn, der ikke har det godt her i dagens Grønland. Hvorfor har I gjort det? Nå, men vi har været nødt til at gøre opmærksom på vores arbejdsvilkår og børnenes situation i skolerne på baggrund af besparelserne, som jo har ramt os hårdt. Så i håb om, at der er nogen, der vil reagere, i håb om, at politikerne vil på et eller andet måde være behjælpelige med de økonomiske, har vi jo råbt højt om, hjælp os. Altså, vi vil gerne undervise, men vi kan ikke undervise i den tilstand, hvor der er så meget mangel på økonomien, fordi besparelserne gør jo, at vi bliver stillet i en meget dårligere situation med hensyn til, at vi kan undervise børn, som mange af de børn, som vi har, eller elever, vi har i vores skole, har jo særlige behov, og dem har vi jo ikke ressourcer til, fordi der er besparelser omkring selve, for eksempel, Den Gode Skole i sig selv er rigtig god, og læreruddannelsen er også rigtig god. Vi får nogle gode praktikanter, men det, at der er besparelse omkring antal lærere i en klasseværelse, for eksempel, hvor Den Gode Skoles hensigter er, at der skal være to lærere i en klasse på 24. Men nu er det sådan, at der er en lærer, og der er 26 elever, og ud af de der 26 elever, der er det jo børn med mange forskellige behov. Så det er blevet forringet utrolig meget, så det er hårdt. Det er hårdt, det er hårdt, og vi håber sandelig, at de kommende politikere i Inatsisartut vil høre din fremlæggelse her til os også. Så vi siger tusind tak foreløbig til dig. Så, Anna, allamut. Tak, qujanaq. Tassa ingerlaqqissuugut massakkut. Demokraatiniippoq suleqaterput Sivert Olsen. Tassa Demokraatit siuariartut uani takusaqattaarparput. Demokraatit qanoq taanna qisuariarfigaat? Tupinnanngitsumik Demokraatit maani kateriffianni nuannersuaqarpoq. Aamma tamanna iserlugu, kateriffimmi iserluni ingerlaannaq malunnarpoq. Inuit kiinaat nuannaartut, kissalaartut, aammalu qiimmisaartut, maani Demokraatit kateriffiani, Nuup Amutsiviata nerisarfiani, inuppaaluppassuit katersuupput. Demokraatit siulittaasuat Anda Uldum orneriarutsigu. Anda, nuannappusi, aamma malunnarpoq, maani inuit qanoq qungujuulaarput. Tamanna pissutissaqannguatsiarpoq. Tassami immaqa ingerlaarnitsinni ataatsimuussuserput takutittaqattaarparput. Aamma taanna attatiinnavipparput massakkut. Siuariallattaarneq, tassami siuariallattaarneq illoqarfinnut malunnarpoq, soorlu aamma Qeqertarsuarmi takutippaat, aamma Qasigiannguani takutippaat, tamanna qanoq tiguisiuk? Tassami tulluusimaarpoq aamma nuannaarutigaarput aamma, tassami nuannaartorujorujorujuuvugut aamma qujassutigerusuppunga qinersisartunut soorunami taamatut siuariallattaqattaarneq nuanneqaaq. Siuariarneq taanna suna peqquteqarsoraa illit nammineq? Inuit nutaarpassuupput, qinigassanngortitavut pikkorittorpassuit sassartittaqattaarpagut. Taava immaqa ataatsimuussuserput piviusorsiornerpullu unammilligassanut tunngatillugu unneqqarinnerput taanna immaqa peqqutaaqataasinnaasutut uanga nammineq nalilerpara. Siuariarneq taamatut ingerlaannassappat Inatsisartunullu ilaasortaattaqalissagaluarussi. Sumut atussavisiuk? Taava sumut atussavisiuk? Tassami soorunami akisussaaqataanissarput imaluunniit nunatta aningaasaqarneranik aaqqeqataanissarput piareersimaffigaarput. Sorliit arlaannut qanoq amerlanerussuteqartitsinissarsi unnuk manna eqqarsaatigigunanngilarsi kisianni qanoq? Massakkoqqinnaaq eqqarsaatiginngilarput aamma oqaloqateqarnikuunngilagut imatut isumaqatiginninniarluta taanna kisitsinerit naammasseriarpata taanna eqqarsaatigineqalerumaarpoq soorunami. Unnuk manna taamatut katerinngissinni aamma politikki eqqartorpallaarnavianngilarsi, qanoq unnuk pilersaaruteqarfigaasiuk? Tassa nipilersortoqartussaavugut, Qeqertarsuarmioqatikka tulleriit appisimaartussaapput, ikinngutigut pulaarput ilaquttagut nuannisaqatigiitsivugut. Qularnanngilaq aamma sinerissami kateriffinni Demokraatit kateriffiini nuannattoqannguatsiassaaq, taakkununnga qanoq angussaqarusussinnaavit? Ikinngutit maqaasivatsigit. Unnussiorluakutsoorniarisi maanngaanniillu pilluaqquassi siuarnissinni. Qujanaq aamma sinerissamiittut unnussiorluarnissaannut pissangalluarnissaannillu kissaappagut. Qujanaq. Aap, Demokraatit aamma qutsavigaagut, aamma suleqaterput Sivert Olsen qutsavigaarput, uterfigeqqikkumaarpatsigit. Taava massakkut pulaartoraara Kommuneqarfik Sermersuumi, Fauziaffi tassa imaat, inunnut isumaginninnerup ataani. Illit uani qineqqusaarnerup nalaani isornartorsiuinerpit ilagivaa meeqqat sumiginnakkat amerlavallaalersimaneri. Tamanna sooruna taamatut imaat qisuariaateqartariaqarsimavit? Tassa qanormaa siullermik qujassutigissavara taamatut immikkut aggersaasimagassat ilisimalissaqartunut. Aamma taanna qujanartorujussuuvoq taavalu aamma neriuppunga imaattoq ilisimasaqalertitsisut annertunerusumik. Tassa kisitsisit kingulliit takutit taava annertoorujussuupput meeqqat sumiginnagaasa amerlasuusut taava aamma oqariartuutigaara, kommunit kisimiillutik nammassinnaanngikkaat, soorunami pisussaaffeqarput inatsit naapertorlugu kisianni taanna aamma pingaartorujussuuvoq kiverteqatigiissagutta suleqatigiinnissaq susassaqartut akimorlugit. Kisianni tassa ilisimavarput ukiorpassuit ingerlaneranni qangarsuarli meeqqat sumiginnakkat imaaginnavipput. Taavalu aamma oqaatigineqarlutik aamma atugarisaat artornartorsiornerulerfiusut. Tamanna qaangissagutsigu qanoq iliortariaqarpa? Tassa oqaatigivara aamma peqataagama imaattoq. Allatut iliuuseqariaq, iliuuseqartariaqartugut, nutaamik eqqarsartoqartariaqarpoq. Soorunami akisinnaanngilara qanoq kisianni aamma avammut isigisariaqarpugut suut misilinneqareerpat aamma suut iluaqutaasarpat ikiorsiissutit. Soorlu meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissitat ukiut tamaasa annertusiartorput, soorlu ukiut kingulliit meeqqanut inissiiviit aamma ammaasut, ammartut amerlapput, aamma inuiaqatigiinni akisoorujussuuvoq. Kisianni soorunami meeqqat inissitaasa inississavarput, kisianni aamma ujarlertariaqarpugut allatut ittunik. Soorlu suut allat? Tassa siusissumik iliuuseqarneq annertunerujussuusariaqarpoq allannguissagutta. Tassa taamatut suliaqarneq, inunnik isumaginninnerup suliaqarneq, meeqqanik suliaqarneq, inuiaqatigiinnut akisuupilussuuvoq. Imaat, qanoq ililluta tamanna akissaqartissavarput? Akissaqartittariaqarparput? Tassa soorlu massakkut akissaqartinngilarput, aamma alliartuinnassapput akissaqartinngilarput, soorlu assersuutigalugu inissiivoq akikinnerpaaq 4000 missaaniippoq, taava akisunerpaaq qaammammut 100.000 sinnerlugu. Taamaammat aamma piumasaqaat annertupput tamanut. Kisianni meeraq qitiuteqqissaartussaavarput soorunami oori pinagit. Aamma nalilertussaavarput ikiorsiissutip aallartinneqartoq iluaqutaanersoq. Kisianni oqarnittut siusissukkut iliuuseqarneq annertunerulertuuppat aamma neriuppunga pisariaqarunnaassasoq meeqqat taama amerlatigisut angerlarsimaffiup avataani inissinnissaat. Politikerit ilaasa oqaatigisarpaat imaat, qanoq iliuuseqartoqassappat aamma angajoqqaat. Suu. Qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarput meeqqat, meerartatta iluamik pitsaasumillu inuuneqarnissaat angussagutsigu. Suu. Angajoqqaat ikiussagutsigit, sutigut ikiussavagut? Tassa suleqatigiinneq qanimut taanna annertoorujussuarmik pisussaavoq, iluatsitsissagutta. Susassaqartut tamaavimmik suleqatigalugit. Taamaammat aamma soorunami, soorlu familierådslagning, ilaqutariit iluanni siunnersueqatigiinneq atorlugu, taannalu aamma siuariartillugu Kalaallit Nunaanni sineriammut, tamakku assigiinngitsut metoden taasagaat, iluaqutaasinnaasut. Suu, ilioriaatsit iluaqutaasinnaasut taava aamma misilittarneqareersut ajunngitsut ingerlallugu kisianni aamma soorlu oqarnittut, nutaamik eqqarsarneq pisariaqalerpoq aamma. Imaat, naalakkersuinikkut suliaqartut, nalunngikkaluarparput ukiuni kingullerni aamma meeqqat angajoqqaallumi imaat ajornartorsiortut sammineqarneruleriartorsimasut. Naammaginnassanngikkutsigit, qanoq iliuuseqassappat naalakkersuisunngortussat, Inatsisartunngortussat tulliit? Tassa taanna partiilersuunngikkaluarluni kisianni susassaqartut tamarmik suleqatigiinnissaa annertooq taanna piumasaqaataassooq iluatsittoqassappat. Qujanarujussuaq, meeqqat pillugit taamatut paasilaarsinnaagatsigut. Taava massakkut allarluinnarmut saassaagut, tassa Danmarkimi aamma imaat tusarnaartoqarpugut, Kalaallit Illuaninngaanniit Aarhusimiippoq Kiki Olsen. Kiki Olsen, tassa siorna paasivarput, aamma qinersinermi kingullermi paasivarput, ilissi imaluunniit Kalaallit Illuaniittusi imaat sivisoorujussuarmik ullaassamut allaat tusarnaarsimagatsigut. Unnummut aamma taamatut pilersaaruteqarpisi? Ha? Unnummut aamma taamatut pilersaaruteqarpisi imaat unnuarsuarmut ullaassamut? Ja, tassa massakkut unnussiuaaqatigiippugut immaqaluunniit unnuarsiuaaqatigiippugut tamaani Kalaallit Illuanni immitsinnut aliikkusersorluta. Tassa malinnaavugut, ullaassatta tungaanut tassa pilersaareqarpugut tamaani erranniarluta. Unnummut 60 missaaniikkaluaratta tamaani kisianni massakkut 20 missaaniippugut. Imaat kikkunuku Aarhusimi imaat isersimaartut Kalaallit Illuanni, imaat ilinniartuinnaappaat imaluunniit aamma allanik Aarhusimi najugallinni ilaqarpisi? Tassa amerlanerit ilinniartuupput, unnummut isersimaarput aamma ilinniartuunngitsoq, kisianni tassa, ja, amerlanerit ilinniartuupput. Taama oqarsinnaavoq. Suna aqqutigalugu ilissi massakkut tusarnaarpisi, isiginnaarpisi? Ja, tassa internettikkut malinnaavugut, aqqutaata pitsaanerpaaneq ajoraluarpoq, kisianni tassa malinnaasinnaavugut. Qanormi isumaqarfigaasiuk massakkumut kisitsisit inernerugallartut, ilissi ilinniagaqartuusi immaqalu aamma Kalaallit Nunaat siunissaralusi. Qanoq isumaqarfigaasiuk massakkut inernerugallartut 14 procent kisinneqareerput? Soorunami oqaatigumminaappara suli inerneq 14 procentiinnaavoq. Kisianni unnummut qinersisitsisuusaaratta, taava nalunarpoq kalaallit illuaniinnersuugut immaqaluunniit inuiaqatigiit illuaniinnersuugut pissutigalugu qinersitsisuusaarnermi amerlanerpaarpaat Inuit Ataqatigiit qinersimagamikku. Taava tassa malunnarpoq tassungaanniit, takusinnaavarput tassungaanniit maani Inuit Ataqatigiinni tapersersuisorpassuupput. Imaat, suna tunngavigineqarnerpaava Inuit Ataqatigiinnik, imaat, taasinerusimanersinnut? Nalulluinnaqqissaarpara. Aamma siornatigut misissuinermut takutinnikuuaa ilinniartorpassuit ilaa IA qinerrattaraat. Taava tassa ilinniartuinnaasukkut. Kalaallit Nunaanni pissutsit avataaninngaanniit kalaaliulluni isigalugit. Imaat, qanoq oqaluttuarisinnaavigit ilissi isiginnittaasersi avataaninngaanniit isiginninnersi najoqqutaralugu Kalaallit Nunaat pissutsit qanoq oqaluttuarisinnaavisigit? Oqaatigiuminaappoq, ila isummat assigiinngitsorpassuugamik maanngaanniit. Asukiaq. Naluara qanoq taanna oqaatigissanerlugu. Aap. Tassa Kike Olsen, qutsavigaatsigit peqataasinnaagavit, neriuppungalu aamma unnuup ingerlanerani nuannisarluarumaartusi aammalu kisitsisinut aatsaat tamaanga killippoq, 14 procent kisinneqarput. Pissanganarsissinnaassavoq, nuannisarluarniarisi, qujanarlu peqataagavit. Qujanaq aamma ilissi qujanaq. Nuannisaqaagut aamma taamatut ingerlaannassuugut ullaassi tikillugu. Qujanarujussuaq, tassa Kike Olsen, kalaallit illuutaanni Aarhusimiittumi attaveqarfigaarput. Taavalu massakkut allarluinnarmut tassa Siumukkunni nuussaagut, Siumukkunniippoq suleqaterput Nuno Isbosethsen. Nuno, massakkut susoqarpa, qiimmannerulaarpaat inuttusivaa? Ilaana oqaatigisinnaavara tassa minnerpaamik inuit 500 maanga takkuttareerput. Paasitinneqarpunga Kim Kielsen ungasinngitsukkut maanngassasoq, taamaalilluni aamma tusagassiortorpassuit maaniipput. Maannakkullu nikerfaqatigivara Siumumi qineqqusaartuni inuusunnerpaaq Ineqi Kielsen. Tassa illit immikkut isiginiarneqarputit. Qanoq misigisimanarpa? Nuannersorujussuuvoq immikkut isiginiarneqarluni, pingaartumik taama inuusutsigalunga, nukissamik tunineqarnartorujussuuvoq taamatut aamma tapersersorneqartorujussuartut misigisimagama. Nuannersorujussuuvoq qineqqusaarngaaritigalugu taamatut ilinniitigisorujussuuara. Qaammatit marluk ilinnut sakkortunngila taama inuusutsigaluni qineqqusaarluni? Tassa siullermik sakkortuvoq, kisianni massakkut oqarsinnaavunga immaqa ulluinnarilipajaaqavaraliinniit, maqaasinassooq aqagikkunninngaanniit taamatut ingerlaneq, ullut tamaasa ulapiffigisimasagut neriuppunga aamma aqaguminngaanniit attateqqissallugit. Massakkumut inernerit takutippaat, massakkumuugallartoq Siumut inissisimanera ajunngitsorujussuusoq. Tamanna qanoq misigisimanarpa? Tassa Siumup inissisimanera massakkut sineriammi assut takusinnaavarput Siumut ataatsimoorfigisoq sineriammi, nunarput tamaat ataatsimoorfigaarput Siumumi, aamma tassani assut takutippaa partiitut sineriammi angisuut inissisimanerput. Kisianni una utaqqimaalaaqaartariaqarparput kisitsisit tamakkiisut nuna tamaat qaqinneqarnissaat. Ineqi Kielsen, Inatsisartuni isinngikkaluarivit, uniinnassavit? Naagga, uniinnarnavianngilanga, aamma partiimi sulineq ingerlatiinnassavara, siulersuisuunerniippunga aamma inuusuttaani siulittaasup tulliillunga. Taamaakkami uniinnarnissaa ilimagivinngilara. Aamma ikalliitiginavianngilara. Ineqi Kielsen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Uagut aamma Nuno Isbosethsenimut qujavugut. Taamaannakkut Kim Kielsenip tassa illoqarfimmi aggerfianinngaanniit Paamiuninngaanniit attaveqarniartussaavugut, tassa Tim Scherz-Leviunnguatsiarpoq attaveqarfiginiagarput. Ullumikkummita Kim Kielsenip angerlarsimaffiani susoqarpa? Hallo, tusaavisinga? Tassa tusaalluinnarpatigut, illimmi tusaasinnaavisigut? Suu, ilaana. Aap, tassa Kim Kielsen Paamiuninngaanneerpoq, tassa tamatta ilisimavarput. Ullumikkut Paamiuni susoqarpa qinersisoqarnerani? Tassa Paamiuni ullumikkut silagissuit ataani tassa assut inuppassuit qinersiartikaasimapput, malunnartorujussuullunili assut Siumumut qinersiartortut assut malunnartorujussuupput. Tassa taamaattumik ulloqeqqata tungaanut inuppassuit kaffiteriartikaasorsuugamik, taqqissuup eqqaani kaffillerlutali assigiinngitsorpassuarnik Siumup tungaaninngaanniit agguassillutali ingerlatsigatta kaagerpassuillu assut ukiut manna malunnartorujussuuvoq uagutsinnut Siumumut Paamiormi qanillisimatiginerat. Tassa Kim Kielsenip ilaatigut qineqqusaarnermini ulluni kingullerni Paamiut eqqarsaatiminitsittupilussuusarlugu oqaatigisarpaa. Kimip taakanngaanneersuunera ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami uagut illoqarfigisatsinniit Kimmi sassartuummat pingaartittaqaarput assut, taamaattumik tulluusimaarutigisaqaarput maani Paamiormeeqatigigatsigimi aamma Paamiormiummat taanna tulluusimaarnartartorujussuuvoq. Aap, tassa taava unnukkut, ullumikkut qinersinerup unnukkuani susoqassamaarpa Paamiuni? Tassa maani Paamiuni massakkut Siumut immikkoortortaqarfiani Paamiuni aaqqissugaanni massakkut kateritipput maani Paamiuni. Taannalu unnuk sivisulaamik ingerlalaartussaassooq, aliikkusersuinertalimmillu assigiinngitsorpassuarnik aaqqissugaqarpoq. Tassa inernerusut paasinarseriarpata qanormita tiguneqassannguatsiarpa? Tassa ilimagaara soorunami maani illoqarfitsinni inernerit tigigutsigit tassami saqqummiunneqarpata pisortatigoortumik soorunami uagutsinnut nuannaarutaavoq aamma maani illoqarfitsinninngaanniit oqaatigissavara isumalluartorujussuuvugut. Tassami ukiorpassuit maani Paamiuni Siumut appasissorujussuugami taamaasilluni massakkut takuneqarsinnaalluni Paamiuni maannakkut maani allanngortoqarnissaanik aamma pisariaqartitsisut amerlasoorujussuummata. Aamma una oqaatigissavara, Kimmi inissialaagami, inissiarnersuulluni, inuppassuit akornanni akuujuaannartuulluni, taamaattumik qularinngilarput manna aamma Paamiut uummatigalugulu, uummateqarfigalugulu eqqarsaatigissagaa. Taamaattumik Kimmi sinnerlugu oqaannarusuppugut pilluaqqoreertariaqarpoq maanngaanniit. Illit saalaassagutsigit unnummut sulerissamaarpit? Uanga tassa maani Paamiuni Siumut immikkoortortaqarfiani siulittaasuugama taanna aaqqissugarput peqataaffigalugulu akuuffigissavara, innuttaasullu taakani isersimaartut nuannaaqatigalugillu peqatigissavakka. Taamaattumik unnuk naallugu taakaniitillutik tamaat ilaginiarpakka nuannaaqatigalugit. Tim Scherz, qujan attaveqarfigisinnaagutsigit nuannisarluarnissassinnillu kissaappatsit maanngaanniit. Aajukua pulaartartugut iseqqipput, tassa massakkut nunatsinni kisitsinerup inernerigallagaa sammissavarput. Malinnaasimasuusi uani qanoq ingerlasoqarneranik, maannakkut qanormi taava isikkoqarpa, tassa uani takkuttussaassooq. Tassa massakkumut tallimaarterutai 21 procent, 20, 21 procent kisereernerani. Tassaapput illoqarfiit mikinerumaat. Taava illoqarfiit takuagut, Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Qeqertarsuaq, Paamiut, Tasiilaq. Taakkua kisinneqareersimalerput, tassami illoqarfittaa. Tassani malunnartumik, tassami Siumut suli anginerungaatsiartoq takuneqarsinnaavoq. Naleraq 10 procent missaani pissarsimasoq takusinnaavarput. Taavalu IA uani kinguariaateqartutut malunnarneq paau uani Naleraq eqqaassanngikkaanni. Kisianni oqaatigereernittut taakku exit pollimi kisitsisit eqqartukkagut illoqarfiit anginerninngaanneersut suli takkutinngimmat suli assiliaq allanngoriaannaavoq. Allanngoriartorpoq aamma. Aamma malunnarpoq uani suli atas anginerusut Demokraatininngaanniit assut aamma taanna tupinnaquteqanngilaq pissutigalugu nunaqarfipparujussuit uaniikkamik. Taava Demokraatit illoqarfinni qinigaanerusarlutik atatikkunninngaanniit. Imaappoq assiliaq suli iluamik inissivinngilaq. Assiliaq allaqiviartuugutigu aajuna innuttalersimasut tulleriinnerat. Tassa taakkua imaappoq Kim Kielsenip Paamiuni aamma takuarput. Taava amerlasoorparparujussuarnik taaneqarsimasoq. Taavalu aamma soorlu Qasigiannguakkunni Avannaani Sara Olsvig siulliusartoq. Taakkua nikinganerat 200-300-uniippoq suli. Aamma taamaattuassooq unnuup ingerlanerani taakku marluullutik qinerneqarnerpaasussatut ilimagissavarput partiit anginersaagamik. Taavalu aamma tassanngaanniit angissusaa apeqqutaalluni taakku marluullutik ingerlaqatigiinnissaat naatsorsuutigissavarput. Apeqqutaassooq inernerivitaani arlaat ima amerlanernik taaneqarsimassasoq. Uani imaat inuit qinerneqarnerpaat qimerluulaariarutsigit ukua pulaartugut allat immaqa apeqquteqarfigilaarutsigit Demokraatit siulittaasuat Andreas Uldum uani qinerneqarnerpaat qulit akornanniinngilarput, taamaattorli Nivi Olsen qinerneqarnerpaat arfineq aappassaraat. Tamanna qanoq oqariartorpa? Ilissi Naja Paulsen illit paasisinnittaat malillugu suna sooruna taamaattoq? Taamaappoq alutorineqarami. Sooq suna pillugu alutorineqarpa? Qineqqusaallaqqikkami. Taavalu malunnartumik inuusuttoqatimini allanillu tiguaalluni. Pissusilersornermigut soorlu oqaluuserisappat aqumminartut taakkua akiuuffigisinnaagamigit oqaluuserisassanngortillugit. Taava aamma alutorsaatigineqarami. Taamaakkajuppoq soorlu ukiuni ukiut ingerlaneranni qinersivigisartakkatsinni malunnartarpoq sassartut alutornartut soorlu eqqaamavara soorlu Ellen Christoffersen Atassummi alutorineqartorujussuunikuuvoq qinigaalluarluni aallarteqqaarami. Taava aamma allanik taamaattoqartarpoq. Tassa taanna naak illoqarfiit anginerit suli tikinngikkaluarigut Nivi malunnarsereerpoq taaguunneqarlualereersoq. Inunnguaq, tassa una tikissagutsigu pissusilersuutigisaat Nivi Olsenip Andreas Uldumillu pissusilersuutigisaannik suna allaanerusut tassa maluginiarsinnaavit? Nivi marluulluta toqqaannartorujussuarmik oqariartuuteqartarput. Paatsuugassaanngitsunik. Kisianni una allaanerussutigisutut oqaatigineqarsinnaasut tassa Nivi. Tassa ersarissorujussuugami taavalu oqallorissorsuullunilu taavalu aamma oqariartuutai aamma immaqa sakkortunerumaanut ersarinnerumaanut taaneqarsinnaasarlutik. Taava massakkut soorlu Antap siuttunngornerata nalaani. Taava immaqa eqqissiallalluni taamatut pissutsinik tigunikuusimagaa. Tassa Anta eqqarsaatigalugu. Suu, Anta. Aa. Ukua inuusuttut eqqarsaatigissagaanni alutorineqartarnerat, sunaana tassani alutornartoq tiguneqartartoq, maluginiarneqartartoq? Una oqariartuut uteqattaartuartoq qineqqusaarnerup nalaani, ima qineqqusaarnerup tamaat. Tassa nukiit nutaat, pissutsit nutaat, nutarsaaneq. Tassa taakku oqaatsit uteqattaartuartarneranni aamma inuusuttorpassuit aamma sassarput. Aamma qularnanngitsumik alutorineqartorujussuupput aamma taakkuninnga oqariartorpalaartutut sassartarnera pillugu. Noget kort, lidt på dansk. Det bliver vi altså nødt til i løbet af her aften på baggrund af vores danske lyttere og seere. Nu kan vi jo se her, at Siumut er den største parti efter